Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Aijja Arkanor zobinor mazé íba sina lagai diyé de íba honnúa? Sina lagai diyé de íba honnúa? Jamiate Maleka lagai diyé de, Mok Borma loi maa boinor bodola loi diyé de íba honnúa? Ataullah. Gom gorí kiyal goijjó. Ó Ruáingga zati báiyain, gom gorí kiyal goijjó, íba Ataullah, Ataullah, Ataullah Jununi sáb. Hé? Aziya íbattú beci beci gaar mazé, hé, elac goríballa buli ar Bangladecór zobinor mazé order loi aiccé de íba. Ki loi aiccé? Íba order loi, zattú order lowa fore, héndilla order loi ar íba Bangladecór zobinot, Arkanor zobinottú héçe aiccé. Íbare giriftar goijjé. Bangladecór hókumote giriftar goijjé. Bangladecór ki hóti goijjé? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Julai hán mac, 18 tarík, 2025. Onorár muúntu házir óiyi, fura Ruáinggar muúntu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí duiyán baiththá baiththá duiyán faát loiyaré aiccí onorár muúntu. Foila cúrur mazé ki buli hoilé, kemor mazé añárár baf bái ókkol, maa boináin, dui cót 10 lak, 12 lak asó. Aijja 8-9 bosór guzori zargói. Onorá zulúm háiyaré Bormáttun Arkanor zobinottú aigiyó goi. Arkanot ziín maa boin ókkolor beça hára felaiyé, bái hára felaiyé, fua hára felaiyé, zamai hára felaiyé, beggín hára felaiyé. One, onorá yían zano de éçe bútore beggín. Bangladecór zobinot aiyaré yó onorá fua hára felaiyó, bái hára felaiyó, beça hára felaiyó, nizor suami hára felaiyó, beggín hára felaiyó. Bangladecór zobinot aiyaré. One, aijja 9 bosór, 10 bosór óiye. 8-9 bosór ói zargói. Onorá Arkanor muhábbot hárái felaiyó. Kemot asó de baf bái ókkolore hoódde. 33 cán kem asé, há? Tóile onorá Arkanor zobinor, Arkanor zobin, Arkanor dóun dolot, híin hár? Añárar Ruáingga mozulum ókkolor. Aijja Mok Bormaye añáráre loraiyaré Bangladecór mazé fargarái diyé, Bangladecór mazé fargarái di, onorá aijja ho bosór óiye? 8-9 bosór óiye, óiye, ói. One? Onorá aijjó gairot no gorór, aijjó gairot no gorór. Ó Ruáingga zati báiyain, aijjó gairot no gorór. Zibá Bormar ekule zongolor mazé asé, Arkanor moidanor mazé freedom fighter asé. Hé, tóile leadership Abu Ammar Jununi, Ataullah sáb, commander in chief. Hé, gór, bari, beçi, fuain, dóun dolot, beggín felaiyér, beggín kurbani di, aijja Arkanor zobinor mazé íba sina lagai diyé de íba honnúa? Sina lagai diyé de íba honnúa? Jamiate Maleka lagai diyé de, Mok Borma loi maa boinor bodola loi diyé de íba honnúa? Ataullah. Gom gorí kiyal goijjó. Ó Ruáingga zati báiyain, gom gorí kiyal goijjó, íba Ataullah, Ataullah, Ataullah Jununi sáb. Hé? Aziya íbattú beci beci gaar mazé, hé, elac goríballa buli ar Bangladecór zobinor mazé order loi aiccé de íba. Ki loi aiccé? Íba order loi, zattú order lowa fore, héndilla order loi ar íba Bangladecór zobinot, Arkanor zobinottú héçe aiccé. Íbare giriftar goijjé. Bangladecór hókumote giriftar goijjé. Bangladecór ki hóti goijjé íbaye? Íba Bangladecór hóti ki goijjé? Onorá hoó. Maa boinor bodola loibélla. Hé? Arkanor zobinor mazé aijja 6-7 bosór, 8-9 bosór mehénot gorí diba honnúa? Ataullah Jununi. Ze duggún bar mullukor mazé activist ókkol asé, activist ókkol asé, honó uggúa morot zaiyaré tíaiyé né? Honó uggwá morotfua giyé né? Noza. Tóile aijja eén ekkán bañcá hókumotor decóttun Allah subhanahu wa taala ye híbar hókum goijjé dé. Honíkka di feçáiye dé no. Tuñí ar añí di feçáiye dé no. Hone goijjé? Allah subhanahu wa taala hókum goijjé. Íba giyé. Mane, zetará ducmoni gorér, zetará munafik gorér, etará gorók. Hodin, ho bosór gorí faribó, hodin gorí faribó. Ibáre giriftar gorá báiye. Giriftar goillé goijjé, honó osubida nái. Aijja 9 bosór hañsá así. Cót cót manúic íba eçé Ataullah de banai di raikké. Banai di rakíleyo ibá fura Ruáingar 99% Ruáinga zati báiyor ibá president, uggwá lidar. Hé? Aijja híbare giriftar goijjé, goijjé. Ó Bangladecór government, tuáñra de Musolman, tuáñra de Allah wala, tuáñra de Allah uggwá. Hé? Ze toziya gín dór ibáre, ze sáñza gín dór, to ze tokolif gín dór, Allah no sóibo, Allah subhanahu wa taala no sóibo. Kalla hán gorór? Manúic noóile guli mari mari félo. Toziya noddó. Toziya noddó, ibáre toziya noddó, ibá. Ibá fura Ruáingar president, fura Ruáingar raza ibá. Ibá fura Ruáingar raza. Kuçor mazé turíle mas bazaror mazé kiyólla logiyó, men ruçor mazé añça eçé eçé senta sára. Hé? Senta sára kiyólla logiyó? Engiri ken duk dór? Ó Bangladecór government, ó Dhaktor Yunus, ó Bangladecór RAB fulic, hé? Allah no sóibo? Bangladec sádon óiye dé 55 bosór óiye dé. 55 óiye dé, 50 ta hiya óiye dé. Buzón né? 55 bosór óiye dé, Bangladec sádon óiye dé. Tuáñra ar 55 bosór no, duiyán bosór, duiyán bosór bordac gorí faro né só. Tuáñrar uore ki hál ki guzori zagói? Hé? E Ataullah Zuzun ibá fura Ruáingar, fura Ruáingar uggwá zimmadar, fura Ruáingar uggwá lidar, fura Ruáingar uggwá asé neta, fura Ruáingar uggwá asé ibá raza. 75 bosór añára zinut háiye de manúic Ruáinga mozolum. One, 75 bosór zulum háiye de añára Ruáinga, añára háiye de. Musolman dec, elac goríbolla aiccí de onora decót, ordar loi. Onora munafek ókkolottú gaththí furai furai thiañ faiyaré ibáre zendilla dukkán dór. Ó Rahámanor Rohím, yá Moula, tuñí eéñke sai roiyó, tuñí Bangladecán uñth gorí do. Saudi Arobor mazé Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zobanat ze ekkán zaga accíl, zaga híyan de asé nobir hotá no fúne. Allah subhanahu wa taala ye yían, dec yían uñth gorí diyé, dec yían uñth gorí diyé. Cica dilé yó báce, fula dilé yó báce. Ó Rahámanor Rohím, tui yían farot de. Tui Bangladec yíanoré uñth gorí de. Yá Moula, tuñí Bangladec yíanoré uñth gorí do. Fura Ruáingar uggwá neta aijja 75 bosór baade Allah subhanahu wa taala ye Saudi Arobottu di feçáiye de ibáre. Honíkka di feçáiye de no. Ibár Allar hókum Rosulor torika mutabek goijjé de, sina lagai diyé de, Arkanor zobinor mazé ibá maa bonor bodola loiyé de ibá. Hé? Aijja ibá elac goittó giyé de, ibáre giriftar gorí munafekorottu thiañ hái. Hé? Edún toziya kiyólla dór? Ó Bangladecór government, Dhaktor Yunus, tuñí kiyólla engiri toziya dór? Tuñí guli mari mari félo na. Dorkar foille guli mari mari félo. Tuñí manúic ibáre sendal sára, zuta sára. Tuñí main road or mazé de asé hák torkari bese de endilla zagar mazé kiyólla logiyó? Hé? Rastar mazé gari gura sole de endilla zagar mazé kut kasari niki? Kiyólla ibáre eçe logiyó? Engiri ken duk dór? Ó Rahámanor Rohím, ó Allah, tuñí eénke sai roiyó. Manúiccúare endilla ken tokolif gorér, endilla ken tokolif der, endilla ken duk der. Kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjé dé Bangladecór musolman. Tuáñra manúic íbaré duk noiddo, manúic íbaré duk noiddo. Dabai nogoillé nogoijjó, manúic íbaré rasta mazé ken áñçabor, zuta sára, áte thénge hora ken diyó. Ó Moula, ya Moula, ó Rahámanur Rahím, tuñí Bangladec cán uñút gorí do. Bangladec uñút gorí do. Noóile faní dhubi mari félo. Eén ken todiya der. 75 bosór duk faiyé dé aijja Ruáingaye. 75 bosór duk faiyaré aiccé dé. Hé Ruáingar uggúa neta asé, Mokka Córifottú di feçáiyo dé tuñí. Elac goríbolla aiccé dé eçé. Munafek ókkole thiañ háiyaré manúiccúare duk dedde. Ó Allah, tuñí nosóiyo hín. Ya Allah, ó Rahámanur Rahím, tuñí nosóiyo. Ó Bangladecór Dhaktor Yunus, Prodhan Montiri, reb, fulic, onorá manúiccúare ze zagattú aiccé hé zagar mazé fathái dibálla buli añí onorár hañsé hát zur gorír. Onorá imanoré besi félaiyó dé, iman besi félaiyó dé. Allah subhanahu wa taala iman hoó de yían Allah subhanahu wa taalaye de dé. Onorá thiañr gaththí dekí, munafek ókkolor thiañr gaththí dekí, onorá manúiccúare beca beci duk do, córile bodda nuaiyér. Ruáingattú 50 háilla Ruáingattú bodda nuaiyér, beca beci Ruáinga mori giyói. Onorá iín ki gorór tuáñra? Eé? Onorá iín gorór ki? Iín ki rasta rasta señsódde? Engiri ken duk dor? Hák torkari bese de, mas torkari bese de, endilla zagar mazé ken gari sole de, endilla zagar mazé ken manúiccúare áñçabor. Ó Rahámanur Rahím, ya Allah. Eé? Manúiccúare noóile honó toziya ziyaré, honó duk no fán gorí honó fúrai félo. Honó osubida nái. Duniyaré daháiyaré, duniyar social mediar mazé daháiyaré manúiccúare endilla gorí ken duk dor. Ó Bangladecór government, ó Bangladecór Dhaktor Yunus, tuáñttú de aijjó thaim nái, tuáñttú thaim hoçé asé ar? Eé? Tuáñr gaaré tuñí sinó no só? Ó Dhaktor Yunus sáb, tuáñr nizor gaaré tuñí só, tuáñr ikká tuñí só, tuáñr gaar uzu tuñí só. Yá hoddúr boc óiye tuáñttún? Fura Ruáingar neta ibáre ken tuñí endilla duk dor, munafekor thiañ háiyaré, munafekor thiañ háiyaré. Manúiccúa lami no faredde siñçittún, sendal sára, zuta sára, eé? Endilla ken duk diya cúru goijjó? Tuáñrattú Allah nái né, Allah asé de no né? Allar rahámot tuáñrar uore no de né? No de né? Háire afsús, háire afsús. Dusára lomborot baiththá mazé fúrai diyum. Arekkán kemor babote onoráre hoói. Ehón kemor mazé 36cán kem asé. Eé? 36cán kemor mazé ehón eçe bút gorér buli hoór. Hotá fúna aiyér, dinor hóbor dine fúna aiyér, bút gorér. Kiyólla bút gorér de? Híyan ekkán rastro niki? Alada rastro niki híyan? Bút gorér de? Hálla gorér de bút? Eé? Bút hálla gorér de? E Dil Mahmud dólla bút gorér de? Dil Mahmudor bút diyaré tulíba de? Kemot aiyaré nizor maa, bái, boin, beça, zamai, beci hára félaiyo né, Mog bagiré di félaiyo né. Dil Mahmud hoó de íba Mog bagir dalal, munafekor gongsong, Arusur gongsong, Mongdu, Busidong, Rasidong, fana gorí félaiye Dil Mahmud de. Hanottú kúli no ólo, han haçi loiyé de cúna. Golattú kúli no ólo, gola haçi loiyé de cúna. Héndilla Dil Mahmud de aijja kemor mazé bóle, bút diyaré añáre giya banaiyé, gorónor bútottu hoiyé. Toré ezazot hone diyé Dil Mahmud de? Toré ezazot hone diyé búlai fellam. Ó kemor báiyain, kemor baf bái ókkol asó din. Hé? Zindigir mazé kiyamot ói faribó de tuáñra Arkanor lon no faiba. Tuáñra itará zodi bút do. Itará ite kiyór lidar? Lidar hoçé? Lidar gireftar goijjé de héçe, gireftar goijjé de lidar íba. Zibáre Abu Ammar Jununi, commander in chief, gireftar goijjé, lidar íba. Ruáingga tar honó lidar nái. Ze din bar mullukor mazé Iuróp wagaira asé, hé? Beggín munafek diyan onorá zano né? Ki goijjé itará? ARU baniyére ARU ki goijjé? Hé? Zeb boron ade fet boron. Guddiyaré duñr don. Hé? Tóile aññí kalam no zai. Onoráre baiththá gorí hoódde, zetará kemor mazé asó, 12, 13 lak, 14 lak mazé zetará asó, hóbordar, Dil Mahmud dare kemot goilto no diba. Dhahañt Dil Mahmud dare kemot goilto no diba. Dhahañt Dil Mahmud dare kemot goilto no diba. Hottór misá hotá hoiyé só. Añáre hoóde freedom fighter gorónor bútottu hoóde hoiyé, añáre eriya lidar banai dibálla. Toré hoiyé de manúic íba honnúa? E Dil Mahmud da munafikka, RSO dalal, Mog bagir godfather, tablet besoya, Mog bagir dalal. Tuáñra ehón kemor mazé ziín Ruáingga asó, mozulum ókkol asó, hé? Zetará fuain cíyal liyaré haçi fúçiyaré mori fúçi ziín asó, iín ó zaibói. Mani loiyó. Híin ó zaibói. Hé? Beggín rasta niyoli zogói. Sendá biya goró, añárar netaré eri dibólo. Añárar neta zibá Ataullah Jununi sábore gireftar goijjó, híbare zar zagat taré barái dibólo. Yián aros goró Bangladecóttun. Héen hoó hoiyaré Bangladecólla dua goró. Hé? Bangladece yar age eri diba laito. Híba order loiyaré elac goittó aiccé dé. Munafeke dóra bái, munafekor gaththí di, thiañ loiyaré dasi iman besa kina óiye dé. Buzí faijjó né Ruáingga zati báiyain? Tóile onoráre kemot maa bóin asé de tarare, hé tarare hoóddiya. 210 lak, 12 lak, 14 lak asé dé, hítararé hoóddi. Tuáñra Dil Mahmud da dhahañt, híte héçe kemot golile, zula balu salu gorí félo. Holla haçiyaré nalat félai do. Kiyór lidar le? Híte kiyór lidar? Mongdu bosi zon, Rasi zon zaiyaré, Mog bagi loiyaré, fúañti zaiyaré, fúañti zaiyaré, de asé, Mog bagir fúañti zaiyaré, kuare gola haçi haçi ene cúnali ene de, thiyali ene de. Onorá to fora giyói? Fora giyói né? Bút goró de. Hone hoiyé de bút goríbolla? Order hone diyé? Híyan ekkán de rastro niki? Kemp ekkán rastro niki? Híyan ma bút gorí ar raza tula foredde? Híte kiyór raza? Dhahañt uggúa. 75 bosór zodi gireftar gorí zodi Ataullah Jununi sábore zodi Bangladecór hókumotot raké, híba ódde Ruáinggar raza. Eçé honó lidar nái. Honó lidar nái. Lidar íba. Ho bosór rakíbo rakók. Zeto bosór raké, 75 bosór rakíleyó, 75 bosór íba Ruáinggar lidar íba, Ruáinggar raza íba, Ruáinggar neta íba. Sina lagai di diba honnúa? Arkanor zobinot. E Ruáingga zati. Demakor mazé aní no faro. Aijja 9 bosór Arkanor zobinor mazé de asé, mehénnot gorédde, zane male adde, loubó fúñce kéladde, íba honnúa? Ataullah Jununi sáb. Hé? Hon morottuwa giyé? Honnúa giyé? Zai faijjé né? No zano né? Zetará munafekor dhai ókkol asé, híba zaiyaré dec báñgi héen gorédde. Hottór munafek só. Zobordosto munafek. 2012 mazé ki okto Mambara Fattorkila Mirbung, héçe dase híndulú de haçe haçe iddóttor mazé Ataullah gollil néki? Ó Ruáingga zati, Ataullah gollil? Demagot ki asé? Onorá foórai giyé félaiyó. Hé? 2012 mazé Ataullah gollil né? Saiyó, húciyar. Dilmar moiddé kemor mazé zaga no diba. 10 lak, 12 lak, 15 lak beggín neeli dógoi rastar mazé.